92nd Street Y online media is made possible by the generous support of listeners like you. This program, part of the Unterberg Poetry Center's 75 at 75 project, features poets Joseph Brodsky and Mark Strand reading from Brodsky's work in Russian and English. It was recorded on November 20th, 1978, before a live audience at New York's 92nd Street Y. I'll read the English first, which is what Joseph wanted. The first poem is called 6 Years Later. So long had life together been that now the 2nd of January fell again on Tuesday, making her astonished brow lift like a windshield wiper in the rain, so that her misty sadness cleared and showed a cloudless distance waiting up the road. So long had life together been that once the snow began to fall, it seemed unending, that lest the flakes should make her eyelids wince, I'd shield them with my hand, and they, pretending not to believe that cherishing of eyes, would beat against my palm like butterflies. So alien had all novelty become that sleep's entanglements would put to shame whatever depths the analysts might plumb. That when my lips blew out the candle flame, her lips, fluttering from my shoulder, sought to join my own without another thought. So long had life together been that all that tattered brood of papered roses went, and a whole birch grove grew up upon the wall, and we had money by some accident, and tongue-like on the sea for 30 days the sunset threatened Turkey with its blaze. So long had life together been without books, chairs, utensils, only that ancient bed, that the triangle before it came about had been a perpendicular, the head of some acquaintance hovering above 2 points which had been coalesced by love. So long had life together been that she and I, with all our joint shadows, had composed a double door, a door which, even if we were lost in work or sleep, was always closed. Somehow it would appear we drifted right on through it into the future, into the night. That was translated, incidentally, by Richard Wilbur. 7 лет спустя. Так долго вместе прожили, что вновь 2 января пришлось на вторник, что удивленно поднятая бровь, как со стекла автомобиля дворник с лица сгоняла смутную печаль, незамутненно оставляя даль. Так долго вместе прожили, что снег, коль выпадет, то думалось навеки, что дабы не зажмуривать и век, я прикрывал ладонью их и веки, не веря, что их пробуют спасти, метались там, как бабочки в горсти. Так чужды были всякой новизне, что тесные объятия во сне бесчестили любой психоанализ, что губы, припадавшие к плечу, с моими задувавшими свечу, не видя дел иных, соединялись. Так долго вместе прожили, что роз семейство на обшарпанных обоях сменилось целой рощей берез, и деньги появились у обоих, и 30 дней над морем языкат грозил пожаром Турции закат. Так долго вместе прожили без книг, без мебели, без утвари, на старом диванчике, что прежде чем возник, был треугольник перпендикуляром, восставленным знакомыми стаймя, над слившимися точками двумя. Так долго вместе прожили мы с ней, что сделали из собственных теней. Мы дверь себе, работаешь ли, спишь ли, но створки не распахивались врозь, и мы прошли их, стало быть, насквозь, и черным ходом в будущее вышли.
Butterfly, translated by George Klein. Should I say that you're dead? You touched so brief a fragment of time. There's much that's sad in the joke God played. I scarcely comprehend the words you lived, the date of your birth, and when you faded in my cupped hand are one and not two dates. Thus calculated, your term is, simply stated, less than a day. It's clear that days for us are nothings, zeros. They can't be pinned down near us to feed our eyes. Whenever days stand stark against white borders, since they possess no bodies, they leave no mark. They are like you. That is, each butterfly's small plumage is one day's shrunken image, a tenth its size. Should I say that somehow you lack all being? What then are my hands feeling that's so like you? Such colors can't be drawn from non-existence. Tell me, at whose insistence were yours laid on? Since I'm a mumbling heap of words, not pigments, how could your hues be figments of my conceit? There are, on your small wings, black spots and splashes, like eyes, birds, girls, eyelashes. But of what things are you the airy norm? What bits of faces, what broken times and places shine through your form? As for your nature morte, do they show dishes of fruits and flowers, or fishes displayed on boards? Perhaps a landscape smokes among your ashes, and with thick reading glasses I'll scan its slopes, its beaches, dancers, nymphs. Is it as bright as the day, or dark as night is? And could one glimpse, ascending that sky's green, some blazing lantern? And tell me, please, what pattern inspired this scene? It seems to me you are a protean creature, whose markings mask a feature of face or stone or star. Who was the jeweler, brow uncontracted, who from our world extracted your miniature, a world where madness brings us low and lower, where we are things while you are the thought of things? Why were these lovely shapes and colors given for your one day of life in this land of lakes, a land whose dappled mirrors have one merit, reflecting space, they store it? Such brief existence tore away your chance to be captured, delivered within cupped hands to quiver the hunter's eye and trance. You shun every response, but not from shyness or wickedness or slyness, and not because you're dead. Dead or alive, to God's least creature is given voice for speech or for song, a sign that it has found a way to bind together and stretch life's limits, whether an hour or a day. But you lack even this, the means to utter a word. Yet probe the matter. It's better thus. You're not in heaven's debt or heaven's ledger. It's not a curse, I pledge you, that your small weight and span rob you of tongue. Sound's burden, too, is grievous, and you're more speechless, less fleshed than time. Living too brief an hour for fear or trembling, you spin mote-like, ascending above this bed of flowers, beyond the prison space where past and future combine to break or batter our lives. And thus, when your path leads you far to open meadows, your pulsing wings bring shadows and shapes to air. So, too, the sliding pen which inks a surface has no sense of the purpose of any line, or that the whole will end as an amalgam of heresy and wisdom. It therefore trusts the hand, whose silent speech incites fingers to throbbing, whose spasm reaps no pollen, but eases hearts. Such beauty set beside so brief a season suggests
to our stunned reason this bleak surmise. The world was made to hold no end or telos, and if, as some would tell us, there is a goal, it's not ourselves. No butterfly collector can trap light or detect where the darkness dwells. Should I bid you farewell as to a day that's over? Man's memories may wither, grow thin, and fall like hair. The trouble is, behind their backs are not double beds for lovers, hard sleep, the past, or days in shrinking files, backstretched, but rather huge clouds circling together of butterflies. You're better than no thing. That is, you're nearer, more reachable, and clearer. Yet you're akin to nothingness. Like it, you're wholly empty. And if, in your life's venture, nothing takes flesh, that flesh will die. Yet while you live, you offer a frail and shifting buffer, dividing it from me. Бабочка, сказать, что ты мертва, но ты жила лишь сутки, как много грусти в шутке Творца едва могу произнести. Жила единство даты рождения, и когда ты в моей горсти рассыпалась, меня смущает вычесть одно из двух количеств в пределах дня. Затем, что дни для нас ничто, всего лишь ничто, их не приколешь и пищей глаз не сделаешь. Они на фоне белом, не обладая телом, незримы дни. Они, как ты, верней, что может весить, уменьшенный раз в 10, один из дней. Сказать, что вовсе нет тебя, но что же в руке моей так схожи с тобой, и цвет ни плод, ни бытия, по чьей подсказке и так кладутся краски, навряд ли я, бормочущий комок слов чуждых цвету, вообразить бы эту палитру смог на крылышках твоих. Зрачки, ресницы, красавицы или птицы, обрывки чьих, скажи мне, это лиц, портрет летучий, каких, скажи, твой случай, частиц, крупиц являет натюрморт вещей, плодовли и даже рыбной ловли, трофей простерт. Возможно, ты пейзаж, и, взявши лупу, я обнаружу группу нимф, пляску, пляж. Светло ли там, как днем, или там уныло, как ночью и светило, какое в нем взошло на небосклон, чьи в нем фигуры, скажи, с какой натуры был сделан он. Я думаю, что ты и то, и это, звезды лица предмета, в тебе черты. Кто был тот ювелир, что бровни хмуря нанес миниатюре на них тот мир, что сводит нас с ума, берет нас в клещи, где ты как мысль о вещи, мы вещь сама. Скажи, зачем узор такой был даден тебе всего лишь на день, в краю озер, чья амальгама впрок хранит пространство, а ты лишает шанса столь краткий срок попасть в сачок, затрепетать в ладони в момент погони, пленить зрачок. Ты не ответишь мне не по причине застенчивости и не со зла, и не за тем, что ты мертва, жива, мертва ли, но каждой Божьей твари, как знак родства, дарован голос для общения, пения, продления мгновения, минуты дня. А ты лишена всего залога, но рассуждая строго, так лучше на кой ляд быть у небес, в долгу в реестре. Не сокрушайся ж, если твой век, твой вес достойны немоты. Звук тоже бремя, бесплотнее, чем время, беззвучней ты, не ощущая, не
дожив до страха, ты вьешься легче праха над клумбой вне, похожих на тюрьму, с ее удушьем, минувшего с грядущим, и потому, когда летишь на луг, желая корму, приобретает форму, сам воздух вдруг так делает перо, скользя по глади, расчерченной тетради, не зная про судьбу своей строки, где мудрость, ересь смешались, но доверясь толчкам руки, в чьих пальцах бьется речь, почти немая, ни пыль с цветка снимая, но тяжесть с плеч такая красота и срок столь краткой, соединяясь догадкой, кривят уста, не выскажешь ясней, что в самом деле мир создан был без цели, а если с ней, то цель не мы. Друг энтомолог, для света нет иголок, их нет для тьмы. Сказать тебе прощай, как в форме суток. Есть люди, чей рассудок стрижет лишай забвения, но взгляни, тому виною не то, что за спиной, лишь то, что за спиною. У них не дни с постелью на двоих, не сны дремучие, не прошлое, но тучи сестер твоих. Ты лучше, чем ничто, верней, ты ближе, и зримее, внутри же, на все на 100. Ты родственна ему в твоем полете, оно достигло плоти, и потому ты в сутолке дневной достойна взгляда, как легкая преграда между ним и мной. Well, read all four. No, okay, read each of them and then read most. What, individually or? Huh? I'll read all four. Then you Oh, okay. okay. Or do you want to read? Should I read them separately? Read separately. Okay. Okay. Next, 4 parts of the long poem, Part of Speech. I'll read one part, and then Joseph will read that part, and then I'll read the next. Just 4 shorts. 4 short poems. I was born and grew up in the Baltic marshes, by the edge of zinc-gray breakers, always coursing in twosome up the ledge of the shore. And from here all rhymes derive, that wan voice as well, winding between them, if it does at all, like moist hair. Propped on a crooked elbow, the helics will unwind from them, not a rumble only, but the clap of canvas, of shutters, of hands, a kettle boiling on the oil stove, at most, the cries of seagulls. In these flat lands, what keeps the heart from falseness? Is there nowhere to hide? You stand out, and it's only sound space puts a check on. The eye does not regret the lack of an echo. Я родился и вырос в Балтийских болотах, подле серых цинковых волн, всегда набегавших по 2. И отсюда все рифмы, отсюда тот блеклый голос, вьющийся между ними, как мокрый волос, если вьется вообще, облокотясь на локоть. Раковина ушная, в них различить не рокот, но хлопки полотна, ставень ладоней, чайник, кипящий на керосинке, максимум крики чаек в этих плоских краях. То и хранит от фальши сердце, что скрыться негде и видно дальше. Это только для звука пространство всегда помеха. Глаз не посетует на недостаток эха. You've forgotten the village, lost in the marshes of a wooded province where the kitchen gardens never have scarecrows. It's not that kind of seed. And the road, too, is all brushwood and gullies. Old Nastasia's dead for sure, and Pestereff, chances are, and if he's not,
he's sitting drunk in a cellar or making something out of the headboard of our bed, a wicket, say, or just some plain old gate. And in winter they chop firewood there, and turnips they rely on, and the smoke makes a star blink in the frosty heaven, and it's no bride in a chintzy gown, but a triumph of dust in the window and a blank space where once we loved. Ты забыла деревню, затерянную в болотах, залесенной губернии, где чучел на огородах, отродясь не держат ни те там злаки, и дорогой тоже все гати да буераки. Баба Настя поди померла, и Пестерев жив едва ли, а как жив, то пьяный сидит в подвале, либо ладит из спинки нашей кровати что-то. Говорят, калитку, не то ворота, а зимой там колют дрова и сидят на репе, и звезда моргает от дыма в морозном небе, и не в ситцах в окне невеста, а праздник пыли, да пустое место, где мы любили. From Nowhere with Love, Marchember the Nth. My dear respected darling, but it doesn't matter who, since to be frank, the features aren't distinct anymore, neither your nor anyone else's ever-loving friend. Salutations from one on the backs of cowboys of the 5 continents. I loved you more than himself or his angels, and so now am further from you than from both of them. Late at night, in the sleeping valley, deep, in a small town up to its doorknobs in snow, writhing on top of the sheets, which, to say the least, isn't stated below, I pummel the pillow, mumbling you across the seas which have no bounds or limits, in the dark, my whole body repeating anew your features as in some crazy mirror. Ниоткуда с любовью 20 мартовря, дорогой, уважаемый, милая, но неважно даже кто, ибо черт лица говоря, откровенно не вспомнить уже ни ваш, но и ничей верный друг. Вас приветствует с одного из 5 континентов, держащегося на ковбоях. Я любил тебя больше, чем ангелов и самого, и поэтому дальше теперь от тебя, чем от них обоих, поздно ночью, в уснувшей долине, на самом дне, в городке, занесенном снегом, по ручку двери, извиваясь ночью на простыне, как не сказано ниже, по крайней мере, я взбиваю подушку мычащим ты, за морями, которым конца и края в темноте, всем телом твои черты, как безумное зеркало, повторяя. It's not that I'm going insane, but I'm weary of summer. You reach for a shirt in the drawer, and the whole day is lost. Let winter come quickly and cover it all over. The town, the people, but first of all, the green. I shall sleep in my clothes or read someone else's book, beginning anywhere, while what's left of the year, like some blindman's cur that's deserted its owner, crosses the road at the self-same spot. Freedom is when you forget the tyrant's middle name, and the saliva in your mouth is sweeter than halva. And although your brain is wound tight as a ram's horn, not a drop falls from the blue eye. Я не то что схожу с ума, но устал за лето. За рубашкой в комод полезешь, и день потерян. Поскорей бы, что ли, пришла зима и занесла все это. Города, человеков, но для начала зелень. Стану спать, не раздевшись,
Или читать с любого места чужую книгу, покамест остатки года, как собака, сбежавшая от слепого, переходит в положенном месте асфальт. Свобода — это когда забываешь отчество у тирана, а слюна во рту слаще халвы Шираза. И хотя твой мозг перекручен, как рог барана, ничего не каплет из голубого глаза. The translator of part of speech was Daniel Weisport. I sit by the window. This is translated by Howard Moss. I said fate plays a game without a score, and who needs fish if you've got caviar? The triumph of the Gothic style would come to pass and turn you on, no need for coke or grass. I sit by the window, outside an aspen. When I loved deeply. It wasn't often. I said the forest's only part of a tree. Who needs the whole girl if you've got her knee? Sick of the dust raised by the modern era, the Russian eye would rest on an Estonian spire. I sit by the window, the dishes are done. I was happy here, but I won't be again. I wrote, the bulb looks at the floor in fear, and love as an act lacks a verb. The zero Euclid thought the vanishing point became wasn't math. It was the nothingness of time. I sit by the window, and while I sit, my youth comes back. Sometimes I'd smile or spit. I said that the leaf may destroy the bud. What's fertile falls in fallow soil, a dud. That on the flat field, the unshadowed plain, nature spills the seeds of trees in vain. I sit by the window, hands lock my knees, my heavy shadows, my squat company. My song was out of tune, my voice was cracked, but at least no chorus can ever sing it back. That talk like this reaps no reward, bewilders no one. No one's legs rest on my shoulders. I sit by the window in the dark. Like an express, the waves behind the wave-like curtains crash. A loyal subject of these second-rate years, I proudly admit that my finest ideas are second-rate, and may the future take them as trophies of my struggle against suffocation. I sit in the dark, and it would be hard to figure out which is worse, the dark inside or the darkness out. Я всегда твердил, что судьба — игра, что зачем нам рыба разъесть икра, что готический стиль победит как школа, как способность торчать, избежав укола. Я сижу у окна, за окном осина. Я любил немногих, однако сильно. Я считал, что лес — только часть полена, что зачем вся дева разъесть колено, что, устав от поднятой веком пыли, русский глаз отдохнет на эстонском шпиле. Я сижу у окна, я помыл посуду, я был счастлив здесь, но уже не буду. Я писал, что в лампочке ужас пола, что любовь как акт лишена глагола, что не знал Эвклид, что, сходя на конус, вещь обретает не ноль, но хронос. Я сижу у окна, вспоминаю юность,
улыбнусь порою, порой отплюнусь. Я сказал, что лист разрушает почку, и что семя, упавшее в дурную почву, не дает побега, что луг с поляной есть пример рукоблудия в природе данной. Я сижу у окна, обхватив колени, в обществе собственной грузной тени. Моя песня была лишена мотива, но зато ее хором не спеть, не диво, что в награду мне за такие речи своих ног никто не кладет на плечи. Я сижу у окна в темноте, как скорый море гремит за волнистой шторой. Гражданин второсортной эпохи, гордо признаю я товаром второго сорта мои лучшие мысли и дням грядущим. Я дарю их, как опыт борьбы с удушьем. Я сижу в темноте, и она не хуже в комнате, чем темнота снаружи. Skip one tone out. Okay. Skip this. Yeah, The Thames at Chelsea. Yeah. Okay. The Thames at Chelsea, translated by David Rigsby. November. The sun, having risen on an empty stomach, hovers in a chemist's window on jars of soda. All things are obstacles, the wind discovers. Chimneys, trees, a man driven over the tarmac. Gulls keep a vigil on fences, sparrows peck at something. A transport without wheels crawls over the Thames, as though on a gray road, wandering aimlessly. Toward the right bank, Thomas Moore aims a stare with the same desire that once tore at his mind. His dim look is itself more solid than the iron of the Albert Bridge. And to put it honestly, it's a better way of getting out of Chelsea. The endless street, making a sharp slant, runs to the river, ending with an iron arrow. The body ladders down to earth from rumpled pants, and trees stand queuing up from the narrow sturgeon-rippled waves. That's the only type of fish the Thames ever sees fit to offer. A local rain darkens Agrippa's water pipe. A man able to see a century into the future would view a slowly browning portico unspoiled by a pub sign hanging down below, a line of barges, an ensemble of monotonous fluting drains, and at the Tate, an omnibus. London town's fine, especially in the rain. No tin plates underfoot, no cloth caps, no crowns. In this climate, only those who make umbrellas have a chance to seize the throne. On a gray day, when even a shadow has no strength to overtake your back, and your money is getting tight, in a city where, however dark the brick, the milk in contrast stands sedately white. By picking up a paper, one may know but never feel the account of someone falling under a wheel, and reading a paragraph about the relative's grief, think with relief, at least it isn't me. These words were not dictated to me at all by love or the muse, but by a flat, searching voice which had lost the ordinary swiftness of sound. I answered, putting my face to the wall. How did you live in those years? Like the H in Aho. Describe your feelings. I've been worried by costs. What in the world do you love most? Rivers and streets, the lasting things of life. Do you remember the past? Yes, it was winter. I went for a sleigh ride, caught a cold from the air. Do you fear death? No, it's like darkness, only thinner. But even when you're used to it, you still can't see a chair. The air lives a life that is not ours to understand. It lives its own blue, windy life, starting overhead, and flowers upward, ending nowhere. Looking out the window, you see spires and chimneys, rooftops of lead,
you see this, the beginning of a great damp world where a roadway which reared behind us heads to its own premature end. Dawn curls over the horizon, a mail truck trundles by. There is no longer anything one can choose to believe, except that while there's a bank on the right, there's a left one too. Blessed news. London town's fine. The clocks run on time. The heart can only lose a length to Big Ben. The Thames runs to the sea, swollen like a vein, and tugs pull bass notes to Chelsea. London's fine. If not in height, then in breadth it lumbers as boundlessly as it can down by the river. And when you sleep, the telephone numbers of your past and present blend to produce a figure, astronomical. And your finger turning the dial of the winter moon finds the colorless, vile chirp, engaged. And many times this noise is more inescapable than God's own voice. Темза в Челси. Ноябрь, светило, поднявшееся натощак, замирает на банкой соды в стекле аптеки. Ветер находит преграду во всех вещах, в трубах, в деревьях, в движущемся человеке. Чайки бдят на оградах, что-то клюют жиды. Неколесный транспорт ползет по Темзе, как по пыльной дороге, извивающейся без нужды. Томас Мор взирает на правый берег с тем же вожделением, что прежде, и напрягает мозг. Тусклый взгляд из себя прочнее, чем железный мост принца Альберта, и, говоря по чести, это лучший способ покинуть Челси. Бесконечная улица, делая резкий крюк, выбегает к реке, кончаясь железной стрелкой. Тело сыплет шаги на землю из мятых брюк, и деревья стоят точно в очереди за мелкой осетриной волн. Это все на что Темза способна по части рыбы. Местный дождь затмевает трубу Агриппы. Человек, способный взглянуть на 100 лет вперед, узрит побуревший портик, который вывеска бар не портит, верницу барж, ансамбль водосточных флейт, автобусу галереи Тейт. Город Лондон прекрасен, особенно в дождь, не жесть. Для него ни преграда, ни кепки и ни корона. Лишь у тех, кто зонты производит, есть в этом климате шансы захвата трона серым днем, когда вашей спины настичь. Даже тень не в силах, и на исходе деньги. В городе, где, как не темнее кирпич, молоко будет вечно белеть на дверной ступеньке. Можно, глядя в газету, столкнуться со статьей о прохожем, попавшем под колесо. И только найдя абзац о том, как скорбит родня, с облегчением подумать, это не про меня. Эти слова мне диктовала не любовь и не муза, но потерявший скорость звука, пытливый, бесцветный голос, я отвечал, лежа лицом к стене. Как ты жил в эти годы, как буква «Г» в «Ого»? Опиши свои чувства, смущался дороговизне. Что ты любишь на свете сильнее всего? Реки и улицы, длинные вещи жизни. Вспоминаешь о прошлом, помни, была зима. Я катался на санках, меня продуло. Ты боишься смерти? Нет, это та же тьма. Но, привыкнув к ней, не различишь в ней стула. Воздух живет той жизнью, которой нам не дано уразуметь, живет своей голубою, ветреной жизнью, начинаясь над головою и нигде не кончаясь. Взглянув в окно, видишь трубы и шпили, кровлю, ее свинец. Это начало большого сырого мира, где мостовая, которая нас вскормила,
Собой представляет его конец преждевременный. Брежет рассвет, проезжает почта, больше не во что верить, а притч того, что покуда есть правый берег у Темзы, есть левый берег у Темзы, это благая весть. Город Лондон прекрасен, в нем всюду идут часы, сердце может только отстать от большого Бена, тем закатится к морю разбухшая точно вена, и буксиры в Челси дерут басы. Город Лондон прекрасен, если не ввысь, то вширь. Он раскинулся вниз по реке, как нельзя безбрежней, и когда в нем спишь, номера телефонов прежней и текущей жизни, слившись, дают цифирь астрономической масти, и палец, вращая диск зимней луны, обретает бесцветный писк занято, и этот звук во много раз неизбежней, чем голос Бога. East Finchley, translated by Alan Myers. Evening. A bulky body moves quietly along a narrow walk with brush-cut hedges and rows of fuchsias and geraniums, like a dreadnought on a country canal. His right jacket sleeve, heavily chalk-dusted, betrays the way he makes his living, as does his very voice. You can get away with watering roses and gladioli somewhat less than dahlias or hyacinths once or twice a week. And he quotes me figures from the Amateur Gardener's Handbook and a line from Virgil. The ground swallows the water with unexpected haste, and he hides his eyes. In the living room, sparely furnished, deliberately bare, his wife. He's been married twice. As befits wives, lays out, humming, John Galsworthy's favorite patience, Spider. On the wall, a watercolor. In a river, a bridge is reflected, who knows where. Anyone living on an island is aware that sooner or later all this ends. The water in the tap ceases to be fresh, tastes salty. The foot crunching through the gravel and straw senses a sudden chill inside the toe end of the boot. In music, there's that place when the record starts to spin against the moving needle. On the mantelpiece, a stuffed quail looms that once relied on an infinity of forest, a vase with a sprig of silver birch and a postcard of an Algerian bazaar, heaps of multicolored stuffs, bronze vessels, camels somewhere at the back, or is it hills, men in turbans, not like us. An allegory of memory embodied in a hard pencil poised in the air above the crossword, a house on a deserted street laid out on a slope, in whose identical windows the setting sun reflects as if on those of an express train heading for an eternity where wheels are not required. The sweet bedroom, a doll between the pillows, where she has her nightmares. The kitchen, where the gas stove's humming chrysanthemum gives out the smell of tea. And the outlines of the body sink into an armchair, the way sediment settles in liquid. Amid the absurdity, horror, ennui of life, beyond the windows stand the flowers, like tiny apparel somehow inside out. A rose, symbol of infinity with its clustered eights, a dahlia's wheel spinning between its bamboo bars like Boccioni's disheveled locomotive, fuchsia dancers, and, not yet fully open, irises. Floating in peace, a world where no one asks, "What's that? What did you say? Would you repeat that?"
For here the echo sends the word back unfailingly to the ear, even from as far as the Chinese wall, because you uttered just one word, flowers. Из Финчли. Вечер, громоздкое тело, тихо движется в узкой, стриженной под полубокс, аллее, с рядами фуксии и садовой герани, точно дредноут в мелком деревенском канале. Перепачканный мелом правый рукав пиджака, так же, как самый голос выдает род занятий. Розу и гладиолус поливать можно реже, чем далее гиацинты раз или два в неделю. И он мне приводит цифры из советов любителю-садоводу и строку из Вергилия. Земля поглощает воду с неожиданной скоростью, и он прячет глаза. В гостиной, скупо обставленной, нарочито пустынной жена, он женат вторым браком, как подобает женам, раскладывает, напевая любимый Джоном Голсуорси пасьянс-паук. На стене акварель, в воде отражается вид моста, неизвестно где. Всякий, живущий на острове, догадывается, что рано или поздно все это кончается, что вода из-под крана, прекращая быть пресной, делается соленой, и нога, хрустевшая гравием и соломой, ощущает внезапный холод в носке ботинка. В музыке есть то место, когда пластинка начинает вращаться против движения стрелки, и на камине маячит чучело перепелки, полагавшейся на бесконечность леса, ваза с веточкой бересклета и открытка с видом базара, где-то в Алжире груды пестрой материи, бронзовые сосуды, сзади то ли верблюды, то ли просто холмы, люди в тюрбанах, не такие, как мы. Аллегория памяти, воплощенная в твердом карандаше, застывшем в воздухе над кроссвордом, дом на пустынной улице, стелющийся поката, в чьих одинаковых стеклах солнце в часы заката отражается, точно в окне экспресса, уходящего в вечность, где не нужны колеса, милая спальня, между подушек кукла, где и снятся ее кошмары, кухня, издающая запах чая, гудящая хризантема газовой плитки, и очертания тела оседают на кресло, как гуща, отделяющаяся от жижи. Посредине абсурда, ужаса, скуки жизни стоят за стеклом цветы, как вывернутые наизнанку мелкие вещи, с розой, подобной знаку бесконечности, из-за пучка восьмерок, с колесом георгина, буксующим меж распорок, как расхристанный локомотив бочоне, с танцовщицами-фуксиями и с еще не распустившейся далей, плавающий в покое, мир, где не спрашивают, что такое, что ты сказал, повтори, потому что эхо возвращает того воробья неизменно в ухо от китайской стены, потому что ты произнес только одно — цветы. Can we do Plato Elaborated and then your order? Yeah, well, it gets longer and gets longer, all the whiskey. Plato Elaborated. No, just Thursday. This is translated by George Klein. I should like, Fortunatus, to live in a city where a river would jut out from under a bridge like a hand from a sleeve, and would flow toward the Gulf, spreading its fingers like Chopin, who never shook a fist at anyone as long as he lived. There would be an opera house in which a slightly overripe tenor would duly descant Mario's arias, keeping the tyrant amused,
He'd applaud from his loge, but I from the back rows would hiss through clenched teeth, "You creep." That city would not lack a yacht club, would not lack a soccer club. Noting the absence of smoke of the brick factory chimneys, I'd know it was Sunday and would lurch in a bus across town, clutching a couple of bucks. I'd twine my voice into the common animal hooting on that field where what the head begins is finished by the foot. Of the myriad laws laid down by Hammurabi, the most important deal with corner kicks and penalty kicks to boot. I want a library there, and in its empty halls I'd browse through books containing precisely the same number of commas as the dirty words in daily gutter language, words which haven't yet broken into literary prose, much less into verse. There'd be a large railroad station in that city. Its facade, damaged in war, would be much more impressive than the outside world. Spotting a palm tree in an airline window, the ape that dozes within me would open its two eyes wide. And when winter, Fortunatus, threw its coarse shroud over the square, I would wander yawning through the gallery where every canvas, especially those of David and Auden, would seem as familiar as any birthmarks are. From my window at dusk, I would watch the horde of bleating automobiles as they flashed back and forth past shapely nude columns in Doric hairdos, standing pale and unrebellious on the steps of the city court. There would be a cafe in that city with a quite decent blancmange, where, if I should ask why we need the 20th century when we already have the 19th, my colleague would stare fixedly at his fork or his knife. Surely there is a street in that city with twin rows of trees, an entranceway flanked by a nymph's torso, and other things equally recherché. And a portrait would hang in the drawing room, giving you an idea of how the mistress of the house looked in her salad days. I would hear an unruffled voice calmly treat of things not related to dinner by candlelight. The flickering flames on the hearth, Fortunatus, would splash crimson stains on a green dress. But finally, the fire would go out. Time which, unlike water, flows horizontally, threading its way from Friday to Saturday, say, would, in the dark of that city, smooth out every wrinkle and then, in the end, wash its own tracks away. And there ought to be monuments there, not only the bronze riders I would know by name, men who have thrust their feet into history's stirrups to tame history. I would know the names of the stallions also, considering the stamp which the latter came to brand the inhabitants with. With a cigarette glued to my lip, walking home well past midnight, I would conjecture aloud, like some gypsy parsing an open palm between hiccups, reading the cracks in the asphalt, what fate the lifeline of the city showed. And when they would finally arrest me for espionage, for subversive activity, vagrancy, for ménage à trois, and the crowd boiling around me would bellow, poking me with work-roughened forefingers, "Outsider, we'll settle your hash," then I would secretly smile and say to myself, "See, this is your chance to find out in Act 3 how it looks from the inside. You've stared long enough at the outside, so take note of every detail as you shout, 'Vive la patrie!'" Развивая Платона, я хотел бы жить, Фортунатус, в городе, где река высовывалась бы из-под моста, как из рукава рука, и чтоб она впадала в залив, растопырив пальцы,
как Шопен, никому не показывавший кулака, чтобы там была опера, и чтоб в ней ветеран, тенор, исправно пел арию Марио по вечерам, чтоб тиран ему аплодировал в ложе, а я в портере бормотал бы, сжав зубы от ненависти, баран. В этом городе был бы яхт-клуб и футбольный клуб. По отсутствию дыма из кирпичных фабричных труб я узнавал бы о наступлении воскресенья и долго бы трясся в автобусе, мучая в жмене руб. Я бы вплетал свой голос в общий звериный вой, там, где нога продолжает, начатая головой. Изо всех законов, изданных Хаммурапи, самые главные — пенальти и угловой. Там была бы библиотека, и в залах ее пустых я листал бы тома с таким же количеством запятых, как количество скверных слов в ежедневной речи, не прорвавшихся в прозу, ни тем более в стих. Там стоял бы большой вокзал, пострадавший в войне, с фасадом куда занятнее, чем мир вовне. Там при виде зеленой пальмы в витрине авиалиний просыпалась бы обезьяна, дремлющая во мне. И когда зима Фортунатус облекает квартал вредно, я б скучал в галерее, где каждое полотно, особливо Энгра или Давида, как родимое выглядели бы пятно. В сумерках я следил бы в окне стада мычащих автомобилей, снующих туда-сюда, мимо стройных ногих колонн с дорической прической, безмятежно белеющих на фронтоне суда. Там была бы эта кофейня с недурным бламанже, где, сказав, что зачем нам 20 век, если есть уже 19 век, я бы видел, как взор коллеги надолго сосредотачивается на вилке или ноже. Там должна быть та улица с деревьями в 2 ряда, подъезд торсом нимфы в нише и прочая ерунда. И портрет висел бы в гостиной, давая вам представление о том, как хозяйка выглядела, будучи молода. Я внимал бы ровному голосу, повествующему о вещах, не имеющих отношения к ужину при свечах. И огонь в камельке Фортунатус бросал бы багровый отблеск на зеленое платье, но под конец зачах время, текущее, в отличие от воды, горизонтально от вторника до среды, в темноте там разглаживал бы морщины и стирал бы собственные следы. И там были бы памятники, я бы знал имена не только бронзовых всадников, сунувших в стремена истории свою ногу, но и ихних четвероногих, учитывая отпечаток, оставленный ими на населении города, и с присохшей губе сигарету сильно за полночь, возвращаясь пешком к себе, как цыган по ладони, по трещинам на асфальте, я гадал бы, икая вслух о его судьбе. И когда бы меня схватили в итоге за шпионаж, подрывную активность, бродяжничество, менажа, труа, и толпа бы, беснуясь вокруг, кричала, тыча в меня натруженными указательными «не наш», я бы втайне был счастлив, шепча про себя «смотри, это твой шанс узнать, как выглядит изнутри то, на что ты так долго глядел снаружи. Запоминай же подробности, восклицая «Вивля Патри». Okay, fine, yeah. I told him that it's getting too late and we'll shortly. Yeah. Just 2 more. Okay. Oh, it's getting late, and we're going to read just 2 more poems. York, in Memoriam, W.H. Auden. This is translated by Alan Myers. The butterflies of northern England dance above the goosefoot below the brick wall of a dead factory. After Wednesday comes Thursday, and so on. The sky breathes heat. The fields burn. The town gives off
a hint of striped cloth, long wrapped and musty. Dahlias die of thirst, and your voice. I have known 3 great poets, each one a prize son of a bitch, sounds in my ears with disturbing clarity. I slow my steps and turn to look around. 4 years soon since you died in an Austrian hotel. Under the crossing sign, not a soul. Tiled roofs, asphalt, limestone, poplars. Chester died too. You know that only too well. Like beads on a dusty abacus, sparrows sit solemnly on wires. Nothing so much transforms a familiar entrance into a crowd of columns as love for a man, especially when he's dead. The absence of wind compels taut leaves to tense their muscles and stir against their will. The white butterfly's dance is like a storm-tossed ship. A man takes his own blind alley with him wherever he goes about the world, and a bent knee with its obtuse angle multiplies the captive perspective, like a wedge of cranes holding their course for the south. Like all things moving onward, the emptiness swallowing sunlight, something in common with the hawthorn, grows steadily more palpable in the outstretched hand's direction, and the world merges into a long street where others live. In this sense, he is England. England, in this sense, still an empire and fully capable, if you believe the music gurgling like water of ruling waves, or any element for that matter. Lately, I've been losing my grip a little, snarl at my shop window reflection. While my finger dials its number, my hand lets the phone fall. Closing my eyes, I see an empty boat, motionless, far out in the bay. Coming out of the phone booth, I hear a starling's voice. In its cry, alarm. But before it flies away, the sound melts in the air. Whose blue expanse, innocent of objects, is much like this life here, where things stand out more in the desert, for you're not here. And vacuum gradually fills the landscape. Like flecks of foam, sheep take their ease on bottle green waves of Yorkshire heather. The corps de ballet of nimble butterflies, taking their cue from an unseen bow, flicker above a grass-grown ditch, giving the eye no point of rest. And the willow herb's vertical stalk is longer than the ancient Roman road heading north, forgotten by all at Rome. Subtracting the greater from the lesser, time from man, you get words, the remainder, standing out against their white background more clearly than the body ever manages to while it lives, though it cry, "Catch me." Thus the source of love turns into the object of love. Йорк. Бабочки Северной Англии пляшут над лебедою под кирпичной стеной мертвой фабрики. За средою наступает четверг, и т.д. Небо пышет жаром, и поля выгорают, города отдают лежавым полосатым сукном. Георгины страдают жаждой, и твой голос, я знал 3 великих поэтов, каждый был большой сукин сын, раздается в моих ушах с неожиданной четкостью. Я замедляю шаг и готов оглянуться. Скоро 4 года, как ты умер в австрийской гостинице, под стрелой перехода ни души, черепичные кровли, асфальт и звездка, тополя. Честер тоже умер,
Тебе известно это лучше, чем мне, как костяшки на пыльных счетах, воробьи восседают на проводах. Ничто так не превращает знакомый подъезд в толчью колонн, как любовь к человеку, особенно если он мертв. Отсутствие ветра заставляет сухие, тугие листья напрягать свои мышцы и нехотя шевелиться. Танец белых капустниц похож на корабль в бурю. Человек приносит с собою тупик в любую точку света, и согнутое колено размножает тупым углом перспективу плена, как журавлиный клин, когда он берет курс на юг, как все движущееся вперед. Пустота, поглощая солнечный свет на общих основаниях с боярышником, увеличивается на ощупь в направлении вытянутой руки, и мир сливается в длинную улицу, на которой живут другие. В этом смысле он Англия, Англия в этом смысле до сих пор империя, и в состоянии, если верить музыке, булькающей водой, править морями, впрочем, любой средой. Я в последнее время немного сбиваюсь, скалюсь отражению в стекле витрины, пока мест палец набирает свой номер, рука опускает трубку. Стоит закрыть глаза, как я вижу пустую шлюпку, замершую на воде посередине бухты. Выходя наружу из телефонной будки, слышу голос скворца, в крике его испуг. Но раньше, чем он взлетает, звук растворяется в воздухе, чьей беспредметной синей. И сродни эта жизнь, где вещи видней в пустыне, ибо в ней тебя нет, и вакуум постепенно заполняет местный ландшафт, как сухая пена. Овцы покоятся на темно-зеленых волнах йоркширского вереска, кардебалет проворных бабочек, повинуясь невидимому смычку, мельтешит над заросшей канавой, не давая зрачку ни на чем задержаться. И вертикальный стебель, и вончает длинней, уходящий на север древней римской дороги, всеми забытой в Риме, вычитая из меньшего большее, из человека время, получаешь в остатки слова, выделяющиеся на белом фоне отчетливей, чем удается телом это сделать при жизни, даже сказав «лови», что источник любви превращает в объект любви. There is one more poem in Memoriam. It's Elegy for Robert Lowell. And it's written in English, so consequently there is no Russian going to follow. And I will read it in English. In the autumnal blue of your church hooded New England, the porcupine sharpens its golden needles against Bostonian bricks to a point of needless blinding shine. White home kneels and breaks on the altar. People's eyes glitter inside the church like pebbles splashed by the tide. What is salvation since a tear magnifies like glass a future perfect tense? The choir, time and again, sings in the key of the cross of our Father's gain, which is but our loss. There will be a lot of Almighty Lord, but not so much as a shred of your flesh. When man dies, the wardrobe gapes instead. We acquire the idle state of your jackets and ties. On the Charles Bank, dark, crowding printed letters surround the sealed tongue. A child, coma-like, loiters among dresses and pants of vowels and consonants that don't make a word. The lack of pen spells their uselessness, and the black Cadillac sails through the screaming police sirens like a new Odysseus keeping silence. Planes at Logan thunder off
from the brown mass of industrial tundra with its bureaucratic moss. Huge auto-herds graze on gray, convoluted flat stripes shining with grease like an updated flag. Shoals of cod and eel that discovered this land before Vikings or Spaniards still beset the shore. In the republic of ends and means that counts each deed, poetry represents the minority of the dead. Now you become a part of the inanimate, plain terror of disregard of the common pain. You knew far more of death than he ever will learn about you or dare to reveal. It might feel like an old, dark place with no match to strike, where each word is trying a latch. Under this roof, flesh adopts all the invisibility of lingering soul. In the sky, with the false song of the weathercock, your bell tolls, a ceaseless alarm clock. Mr. Brodsky said that he will take some questions from the audience, if you'd care to ask them. Would we read another poem, Mark? Huh? What? Would we read another poem? Okay. Okay. What- Let's do it, well. Which one? I don't know. Yeah, One we haven't read, eh? Yeah, one we haven't read, yeah. Oh, what about the Spanish stuff? Well, the Mexican stuff. We want, It's kind should of we read fun. Merida? Okay, Yeah. we'll read Merida then. Yeah, okay. Merida, well, what was... Merida. Yeah. Okay, this is, Okay, let me explain it. you explain. Yeah, this is a poem from a cycle of 7, I believe, poems, which is called Mexican Divertimento. It's a poem called Merida. The only nice thing about, well, one of the nice things about that poem, that it's written in imitation of Jorge Manrique's. He was a 15th century Spanish poet. Poem called Lament for the Death of His Father. Mm-hmm. So the meter, the beat, the combination is just an imitation of the Jorge Manrique's beat. It's been translated by Alan Myers in collaboration with Joseph Brodsky. Merida. A fan of palms surrounding a tawny-colored town, ancient tiles and gables. Starting from the cafe, evening moves into town, sits down at a deserted table. In the ultramarine sky, now touched with golden tints, bells assault the ear like a bundle of keys, a sound laden with hints of comfort for the homeless here. A point lights up close by the cathedral's lofty tower, Hesperus appearing. Following it with his eye, filled to the brim with doubt, if not reproach, evening downs his cup to the leaves, his cheekbones a touch florid, pays the bill, adjusts his hat brim over his eyes, rises from his chair, unhurried, and folds up his mussed paper and leaves. The deserted street makes to accompany his lean black frame through the somber mist. A concert of shadows seems to waylay him beneath an awning, a lame rabble, a plebeian manners, blots, tattered loops and dents. He throws off an onerous, "Officers, gentlemen, betake yourselves hence. The time is now upon us. No time to lose. Away, you there, Colonel. Why, pray tell, is onion on your breath?" He untethers his dapple gray and gallops off at zealous clip into the west.
Мерида. Коричневый город, веер, пальмы и черепица старых построек. С кафе, начиная вечер, входит в него, садится за пустующий столик. В позлощенном лучами ультрамарине неба колокол, точно кто-то бренчит ключами. Звук исполненный неги для бездомного, точка загорается рядом с колокольней собора, видимо, веспер. Проводив его взглядом, полным пусть не укора, но сомнения, вечер допивает свой кофе, красящий его скулы, платит за эту чашку, шляпу на брови надвинув, встает со стула, складывает газету и выходит пустая. Улица провожает длинную в черной паре фигуру, стая теней его окружает, под навесом никчемный сброд, дурные манеры, пятна драные петли он бросает устало. Господа офицеры, выступайте немедля, время настало, а теперь в рассыпную. Вы, полковник, что значит этот луковый запах? Он отвязывает вороную, лошадь и скачет дальше на запад. Thanks for listening. 92nd Street Y Unterberg Poetry Center webcasts and access to our archive are made possible by the generous support of listeners like you. For more information on 92nd Street Y and all our programs, please visit us on the web at 92y.org. This program is copyright 1978 by 92nd Street Y.